Lah, orang kata gue mah resepnya emang sama Sarah. Hah? Orang kata semua juga pada setuju dah. Abang lagi nelpon siapa itu? Oh gitu? Yaudah ya. Nah, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kagak sabar rasanya. Mwah. Oh, rupanya ada yang mulai ganjen ini ya? Kagak. Sama perempuan mana? Ha? Janda mana? Kagak. Kagak kege, kagak kege. Yang bilang kege siapa? Kagak, you know. Ceneh banget niatnya, pakai HP diciumin lagi tuh. Eh, nih bentar lagi nih film Si Dul Movie. Gue udah kagak sabaran banget. Kan lu tahu gue ngefans sama Sarah. Makanya gue ciumin fotonya. Eh, kata kali lagi demen sama perempuan mana? Eh, lagian ya, abang kagak cocok sama Sarah. No, cocoknya sama Empo Munaroh. Munaroh. Dah, bisa dimakan Bang Mandra gua. Biarin, biarin, biarin. Kenapa biarin? Jangan ada yang pisahin. Ada yang mau makan nih sekarang nih.